ich trochę na gołaki. Zawodnik numer 2. Śmiało. Tabaczka. Dokończ po kublu. Tabaka. Lecisz, tabaka. Lecisz, dokończ to jeszcze. Śmiało. Dobra, Wuda. Lepiej, nie blokuj emocji. Wuda, browar do końca. Jedziesz. Sami sobie bitwę pod Stalingradem. Lecisz, chłopie. A ty nie chcesz Nie porobić płacz! nic? Nie płacz, pij! Poważnej... Mednik, śmiało, proszę bardzo! Macie radę, chłopaki! Jest nikt! Dalej! Śmiało! Śmiało! Zalewnik ostatni, dobra, chłopie! Jedziesz, tabaka, Wuda, gdzie jest Wuda? Chłopaki, nie blokujcie emocji, Dobra, piwo, chłopie! Zakrzyczy, zatrzymaj się! I sobie Adama Małysza! Śmiało! Jedziesz, słuchaj, jak się zaczyna w MZS-ach. Antoni Szymanowski! Tadeusz Dejna! Album! Dokończ! Jeszcze chwila! Skończyłeś ze swoją matką! Jest! To jest za koniec, kurwa! Kochani,